Burung hantu dan kelinci. Di sebuah hutan, hidup seekor burung hantu bijak bernama Hantu dan seekor kelinci lincah bernama Kiki. Mereka jarang bertemu karena Hantu aktif di malam hari, sedangkan Kiki hanya keluar di siang hari. Suatu malam, Kiki terbangun dan bertemu Hantu di bawah sinar bulan. Mereka mulai berbicara dan berteman, meski dunia mereka berbeda. Suatu hari, Kiki hampir dimangsa oleh rubah. Hantu datang dan menolongnya, mengusir rubah dengan suara dan kepak sayapnya. Kiki berterima kasih, dan sejak saat itu, mereka semakin dekat. Pesan moral: persahabatan sejati tak mengenal perbedaan.